Ja meie räägime täna Valga avatud noortekeskusest. Kas sina teadsid, et Valga avatud noortekeskus avati 1. veebruaril 2002. aastal ja see läks tegutsema Valga kultuuri- ja huvialakeskuse tegevusharuna. Alates 1. veebruarist 2017 tegutses Valga avatud noortekeskus iseseisvalt kohaliku omavalitsuse allasutusel. Kas sa teadsid, et lisaks igapäeva tegevustel on võimalik ka noortekeskuses vaba aega veeta? Näiteks saad mängida biljardit, pingpongi, videofilme vaadata, muusikat kuulata. Samuti on üleval ka natuke väiksematele mängutuba, kus on olemas pallimeri. Lisaks ka noortekeskus pakub noortele ka mitmeid teenuseid. Teabe pakkumist, noorteürituste korraldamist ja huvitegevuste võimaldamist. Aga ka erinevate asjade laenutamist. Lisaks kõigele eelnevale on Valga avatud noortekeskus olemas ka bändiruum, mängutuba, leboruum, juusaal, fotostuudio ja muud palju põnevad. Oh, see on lahe! Aga teadsid, et oma koolitusi ja õppepäevid viivad läbi siin majas erinevad asutused, ja pakume ka ruumide rentimist. Lapsed saavad sünnipäevasid pidada ja korraldada koolitusi ja kõike muud huvitavat. Täitsa põnev. Järgnevaks lõme tutvustame teile maja. Tiit, tuba! See on meie pintsiruum. Praegu mängitakse siin lauamänge, sest täna on lauamängupäev. Siin me vaatame filme, me mängime mängi Xboxi pealt ja ka vahepeal magame noorteka jõl. Siin on kõige mugav. See on meie biljardiruum. Siin me mängime biljardit. Aga tulge, me vaatame edasi. Siit edasi saab kööki. Tule ja vaatame kõik siit. Oh, siin on siia! Iga esmaspäeva toimub siin kokkaldusring. Lapsed peavad ise siia. Mistergame kogu aeg. Lähme veel edasi, me lähme. See kuri kuulustel. Viit meid. Teisena ja kolmanda. Üles. Ja peale seda tuli siia väike lastekodu. Aga sina teadsid seda, et maja algne omanik soovis, et siin majas tegeleksid ainult noored. Ja neid oleks hästi palju. Ei teadnud. No ei teadnud. Aga tead, lähme vaatame, mis siin ikkagi toimub. Seal oli väiksed ruusad mõtsed, seitsid toorilased. Okei, igatavast. Siin on meie pallimeri. Kus hetkel on meie sünnipäeva õhupallid. Siit saab ehitada ka endale sobivad turnisalust, mis saab väga fun olema, noortele väga meeldib. Viimasel ajal hästi palju väiksid lapsi käinud. Hästi jaa, aga lähme vaatame edasi. Lähme otse. Oh, mis see on? Kus on iga kolmata bändi ring. Mina küll pole mingi oskaja, aga kui sina oskad, tule mängi iga päev. Siin vahetame või kitarri keeli. Ja paneme ka kogu muusika kokku, mis siin tehakse ja... Loomulikult on see ka mikrofonid, et saaks laulda. Ja...
meie Valga avatud noortekeskuse bändiruumi. Nad siin, jah, natuke rahastasid meid. Ei piin. Pausi. Aga äkki lähme teeme väikse pausi laual. Joome kohve ja räägame juttu. Sõitsid karja küll. Konverentsiruum, siin tehakse koosolekuid ja räägitakse asju läbi. See on meie jõusaal. Siin. Jookseb. Okei. Okay. Võid kõndida ka. Saad siin tritsepsit ja bitsepsit ja... Noh, eks me suuame ka ennast siin teisele poole jõge. Siin harjutame. Kõik, noh, selles suhtes... Saledaks siin saab. Musklid ja... Kasvad kõik kasvavad siin. Otsio! Ära lõhu. Nüüd keera natuke sinna poole. Sina ma? Jah. Fotonurk. Siin on hästi palju erinevad taguseid ja sõbrapäeva teemalised nõnnad, karud ja südamed. Ja siis meie ilus modellikine. Naerata! Nii. Jaa, väga hea! Iga kolmapäev toimub meie fotostuudios fotoring. Kell 4, ole koha ja õpetame, kuidas sa saaksid kaameraga kõige ilusamad pildid. Kui sa soovid pildistada ka fotoringi välisel ajal, siis otsida Steve. Ja ma usun, et kui tal aega on, siis ta aitab siin. Tere tulemast ta. See on meie köök. Hetkel käib siin remont. Aga me saame sellega varsti valmis. See siin. Tulge tulge. See siin on meie käsiruba. Noh, lapsis on palju käinud, et laudusin palju ei ole vaja. Aga siin on kõik paperid. Paperid, pliiatsid, vildikad, kõike, mis leidub ja võtta on teibid ja loomulikult on meil ka graafid. Mõned ja siis on meil ilusaid asju veel. Töötajad, no liferid. Siin on ka laua mänge. Need saab mängida noortekeskuses kella 28. Aga pärast on kõik kindlasti tagasi. Edasi suundume lattu. Kus enne juba mainisime, et saab laenutada meie käest erinevaid asju. Siin siis on meie ladu, kus on erinevad käsitööasjad. Siin on suusaasjad, uisud, jalgrattad, lumelauad ja selline meie ladu ongi. Ja selline oligi meie maja. Noortekeskus ja meie südames alati! Yeah. Tere tulemast tagasi! Kui vana olid sina, kui see esimest korda tulid noortekeskusse, Valga avatud noortekeskusse? Kui ma õigesti mäletan, oli see umbes 6 aastat tagasi. Ja nüüd vaatame, mida on vastanud meie noorsitöötajad ja noored. Talvel. Ma eeldan, et mingi 10 aastat tagasi kuskil. Et see oli... Ma olin väga väike siis, et ma vaeva isegi mäletan seda aega tegelikult. Esimest korda tööle tulin ma 1. detsember 2012. Ja minu tööpäev hakkas kultuurimaja eest, kus oli kuusepuu avamine, tulede avamine. Ja enne seda ma käisin mõned korrad noortekas noorena, aga üldiselt mitte väga. Minu noortekeskus oli Kaitseliit. Kui mina olin 14-aastane, ehk siis 13 aastat tagasi.
kui ma sain 7-aastaseks, aasta oli siis 2005. Mis on see, mis toob siin igapäev siia tagasi? Ma arvan, et noored ja seltskond ja pluss noorsootöötajad. Seltskond, sõbrad, tegevused. Mirjam? Ma arvan, et see tunne, mis siin majas tekinud, on selline pere- ja kodutunne. Mängida pingsi, süüa teha ja pingot mängida. Tööleping. Okei, tegelikult see ka, et töö on väga lahe, kunagi ei ole igav ja rutiini ei teki ja siis see kollektiiv on ka üli tore. Kui ma ütlen sulle Valga avatud noortekeskus, mis on see, mis meenub sulle kõige esimesena? Ma arvan, et ikka kõik sõbrad ja noored ja ikka tuleb noorsootöötajad. Mulle meenub esimese asjaga see tsirkus kunagi, mis me siin alati oma seltskonnaga tegime, kui me siin pea 10 aastat tagasi. Siin see Tossu pomme näiteks sai noorte keskuses lisatud, et siuksed pigem jah, siuksed halvemad asjad jäävad meelde, aga samas oli lõbus see enda. Inimesed jahu seda. Ja. Maja. Selles suhtes maja, et kodune koht, kus olla. Põhimõtteliselt noorsa töötajad on kõik mul sõbrad, tuttavad. Ja ma ei tea, meeldib noortega tegeleda. Mida sina sooviksid Valga noortekale järgmiseks 5 aastaks? Lõbusaid enesekindlaid noori ja hästi vastutusrikkaid noorsootöötajaid. Mängida kõigiga kõik asju, mis siin on. Palju noori, lahedaid sündmusi ja praegu rohkem ei oska midagi. Ma soovin noortekeskusele seda, et see sama hoone püsiks, et see kollektiiv püsiks ja soovin teile palju noori. No põhimõtteliselt, et nad saaksid selle maja korda siin, et nad ei peaks kolima siit. Et see on nagu laste jaoks kõige tähtsam koht ja noorte jaoks. Seda, et noortekeskus toimiks, noori käiks ja kõik oleks hästi ja nagu noored tegeleksid pigem lauamängude ja ühiste tegevustega, mitte ei läheks oma nutimaailma järjest rohkem sisse. Ma sooviksin maja remonti või uut maja, et meil maja nagu oleks natukene sooja pidavam. Ja mida ma veel soovin? Ma ei tea, kõik asju sooviks, hästi palju asju tahaks. Siin on nii palju töötandeid. Kõiki ma ei oska. Ma tean, et siin töötas Katrin noorsootöötajana. Siis ma tean Sirlit. Laurit tean isiklikult. Siis ma olen päris palju nimesi veel kuulnud. Niimoodi mööda minnes. Aimarit tean, kes veel maja kütab ja hoiab korras kõik. Ja siis meie kõik siin. Ja Marja oli ja Liis oli. Siis oli... Keiri on ka hetkel, Keiri on lapsega kodus. Rohkem ei tea, mis kaasa võtnud. Igal ühel on omad meetodid, kuidas siis nagu noortega toimetada. Võibolla see. Mina mäletan väga paljusid. Siin oli Katrin, siin oli Kairi, siin oli üks Teali. Lauri, Mario, siin oli Aimar oli maja vaimel sinna. Kes veel? Sirli. Ja Maria Tea ja kõik need on nüüd siin.
mina tulin siia 7 aastat tagasi. Minuga koos oli natuke Lauri ja natuke Katrin. Enne seda ma tean töötajaid, aga ma ei tea, kas ma oskan neid kõiki nimetada. Peale seda ma tean juba kõiki töötajaid, mida ma neilt kaasa olen võtnud. Ma arvan, et mõistlikust ja rahulikust. Kuule, Tuut, mis sa arvad? Mis on no life? Kuule, Kiita, ma pakun, et see on noor, kes veedab oma enamus ajagi noorte keskuses. Kiita, kas sina oled olnud kunagi no life? Vist ei ole. Aga sina? Ma kunagi olin. Kunagi on. Kuidas sul see õnnestus? No ma ikka istusin siin iga päev, kogu aeg. Huvitav, kes see aasta on no life'erid? Ei teagi. Mida tähendab minu jaoks no life'er? Minu jaoks tähendab no life'er seda, et need noored, kes iga päev meil siin istuvad. Ehk paremad tulemused on ikkagi peaaegu 300 päeva. Ehk veel 365 päevast 300 päeva noorte keskuses. Kui sa siin just ei tööta, siis võib nagu päris keeruline olla. See, et mu elu on väga noortekas. Kui sa soovid pildistada kaeval ole. Ei soovi. Oota. Kui sa soovid... Tuubel 7 võtta 9. 10. Vaata, oleks meeles. Tuubel 7 võtta 10. 11. Kule! Meie asume! Kurat, ei asu! Tuubel 8 võtta 30. Okei. Mis kasi tuli mu peale?